Ya aslında herhalde mesleğimle ilgili bir şey bu. Okul öncesi öğretmenim mezunuyum. Herhalde o okul öncesi alanı da zaten çöpçü işi. Yani sürekli artık materyallerden hep bir şey üretmekle ilgili ama onun öncesinde çocukluktan kalan bir şey sanırsam. Yetiştiğim coğrafya, daha doğrusu doğduğum coğrafya gerçekten buna çok müsait bir coğrafya. İşte Karadeniz bölgesinin işte yeşili, doğası, evrenin bütün renkleri bir arada barındıran bir coğrafyada dünyaya geldim. Bunun verdiği belki görselliği de çok fazla içselleştiren bir yapımla da beraber özdeşleşti bu gibi geliyor bana. Çocukluktan da beri hep istediğim bir şeydi. Küçük şeylerle oynamak, daha sonra doğadan yaptığım şeylerle oynamak daha keyif veren bir şeydi. Ha bu çok sonraları tabii ki yaşam, süreç, hayat koşulları hani oradan bir şekilde kopup daha sonra farklı mesleklere yönlendirebiliyor. Taş boyama yaptım vesaire bir sürü sanat dalıyla ilgilenmeye gayret ettim ama en son diorama noktasında dioramanın adını bilmeden bu dedim ya ben buyum. Hani bunun içerisinde kendimi çok iyi hissediyorum. Hikaye oluşturabiliyorum. En güzeli buydu aslında baktığında. Şimdi diğer yaptığım çalışmalarda hikayeden ziyade sadece küçük objeler yapabiliyorsun. Bir hikaye kuramıyorsun orada ama diorama o noktada hikayeleri çok seven bir yapım olmasından kaynaklı belki de. Hikaye oluşturmaya çok olanak veren bir alan ve sınırsız bir alan. Senin dünyan. İstediğin gibi yansıtabildiğin ve o yansıttığın şeyi kendin baktığında çok iyi algıladığın ama başkası baktığında kendi hikayesinin içinde bulabileceği bir roman yazarı gibi bir alan yaratıyorsun aslında. Ben ilk sayfayı açtığımda Mamula Diorama'yı hapishaneyi paylaşmıştım ikinci kez. O zaman da böyle zaten çok yoğun takipçi falan yok o dönem falan. Biri bana mesaj attı. Ne zaman cezaevinde kaldınız dedi. Ben o kadar şaşırmıştım ki. Dedim ki cezaevine kalmadım, hiçbir cezaevi sürecim yok. Dedi ki ben gardiyanım. Ve bu kadar cezaevini, o eski cezaevlerini nasıl yansıttığını anlayamadım dedi. Yani mutlaka yatmış olman lazım, bir ceza almış olman lazım. Çünkü bu kadar cezaevine hakim olamazsın dedi yani. Ben de şunu düşünmüştüm, cezaevi böyle olur. Hani başkanı, aslında Ankara Mamak cezaevini gezerken ki aldığım, tabii ki orası şu an için bir tam müze olsa da içinde çok acıları barındıran bir yer ama siyasi suçluyu mesela oradan çok esinlenerek yapmıştım. Tek oda hücre, işte tuvaletin içerisinde olması gibi. Ama diğer o şekilde çalışmamıştım. Daha çok işte filmlerde izlediğim görsel olarak falan. Çünkü bir cezaevi sürecim olmuyor. Ama şunu anladım ki orada, evet başardım dedim ya. Bir gardiyan da orada 24 saatini geçiren bir meslek bunu söylüyorsa demek ki başarmışım demektir yani. O an farklı bir hikaye geliyor. Evet buna şunu koymalıyım diyorum. Şuna sandalye de koymalıyım. İşte şurada ceket de olmalıydı. Şurada baston da olmalıydı diyorum. Sonra geçiyorum. Yazarın odasına gidelim diyorum. Yazarın odasına. Ben aslında birazcık böyle bölük pörçük çalışıyorum ama hepsini bir arada topladığında güzel şeyler çıkıyor. Hepsinin böyle ayrı bir hikayesi olduğu için hepsinde ayrı bir şey buluyorum kendimde. Ama en çok etkilendiğim çalışma ise aslında Yazarın Odası'ydı. Yazarın Odası'nda çok etkilenmiştim. Hakikaten içinde kendimi bulduğum, kitaplara belki çok bağlı olmamla ilgili bir şey bilmiyorum. Orada nasıl bir hayat yaşadığını açıkçası hayal ettim. Aslında o kahramanı ben yarattım ama sanki başkasının hayatını izliyormuşum gibi hissediyordum onu yaparken. Her kitabı ayrı ayrı böyle tozlandırmak, eskitmeye çalışmak gerçekten böyle özenle hazırladığım bir çalışmaydı o. Çok severek çalıştım. Orada kendimi daha ait hissetmiştim. Çünkü kitapları belki çok sevdiğim için bilmiyorum. Kitapların kokusunu dahil hissetmek bana keyif verdi orada. Öğretmenim, işte sabah işime gidiyorum, akşam evime geliyorum ve mevcut durumda bir kızım var ve sorumluluklarım var tabii ki bir kadın olarak ama bunun yanında evet kendime ayırdığım zaman noktasında ona mutlaka 1 saat, 2 saat ayırmak istiyorum günlük. Çünkü hem beni dinlendiren
hem de gün içerisinde kafamda geçen hikayeleri üç boyutlandırmak anlamında çok zaman kaybetmek istemiyorum. Bazen unutabiliyorum, bazen o hikayeler birbirine karışmış olabiliyor. Hemen hani yerine yerleştirmek gibi böyle bir aceleci tavrım da var. Mesela okulda mesela ders aralarında da hani teneffüslerde bazen karalamalar yapıyorum. Hani neler yapabilirim, buraya ne ekleyebilirim diye düşünüyorum. Yolda geçerken de düşünüyorum, araba kullanırken de düşünüyorum. Çünkü bazen şey oluyor, en çok kritik durum şu oldu. Şimdi arkadaşlarla araç kullanırken geçerken sohbeti çok kestiğimi hissettim bu son dönemde dioramayı ilgilendikten sonra. Çünkü benim kafamda çok fazla bir şey oluyor ve işte bir çöp konteyneri görmek benim için bir mücevher görmek gibi bir şey. İşte onun yanında bulduğum atıklar benim için inanılmaz ganimet. O anda mesela çok hararetli bir şey anlatırken bile ben pat diye kesebiliyorum. Ya bir dakika durun, şunu hemen almam lazım. Bir sağa çekiyorum. Halbuki çok da şık hanımefendi bir çöp konteyneri karıştırırken buluyor insanlar. Ama bu birazcık aslında sosyalliği bitirme noktasına değiniyor. Yani maalesef, çünkü dışarı çıkmak istemiyorsun, o işi yapmak istiyorsun. En sosyal olmak istediğin zamanlarda ya oraya 2 saat değil de 1 saat gideyim biraz daha çalışayım diyorsun. Biraz daha sosyalleştiren bir alanı var ama ne kadar çok kendini bulursan tabii ki. Bunu bir iş olarak görmüyorum, bir iş olarak bakmıyorum. Beni anlatan bir alan olarak bakıyorum sadece. Deşarj olduğum, mutlu olduğum, insanlara anlatamadığım hikayeleri 3 boyutlandırmak gibi bana daha keyifli geliyor. İnsanlara sunarken, bunu anlatsam belki bir insana çok fazla ama anlatıyor, evet yani hikaye bu. Ama bunu 3 boyuttan önüne sunduğunda falan ne kadar hoşmuş falan diyerekten o da kendine bir şeyler bulması beni mutlu ediyor. Aslında ilk dioramaya başladığımda ilk kadın emek yoksulluk üzerine başlamıştım ben. İlk dioramam o. Orada yaşlı bir teyze var ve aslında iletişim coğrafyanın da birazcık da özetiydi o. Yaşlı teyze emek, sırtında yük taşıyan, kadın emekçisi olarak ve yoksulluğu da barındıran bir simgeydi. Aslında dioramayı birazcık kadınlar üzerinden başladı. Yani bir çalışmayı yaparken kadın emeği, kadınların ezilmişliği, özgürlük alanlarını sınırlaması ve yaşadığımız coğrafyanın bize dayattığı bu toplumsal baskının aslında birazcık az önce de tarif ettiğim gibi romanını yazmaktı 3 boyutlu. Hedefim buydu. Ama daha sonrasında burada en çok o dönemde de, ki her dönemde olduğu gibi o dönem, yaptığım dönemde de geçen sene inanılmaz kadın cinayetlerinin yoğun olduğu, 286 kadının o yıl öldürüldüğü bir dönemdi. Keza bu dönemde de aynı şekilde devam ediyor ama o dönem gerçekten kaosun yaşadığı, çocukların yanında annelerinin öldürüldüğü, haber kanallarının inanılmaz derecede bangır bangır kadın cinayetleriyle uyandığımız bir dönemdi. Ve bir kadın olarak belki alanlarda ses çıkaranlardanız ama ben bir sanat yapacaksam eğer bunu kendi hemcinslerimi savunabileceğim anlamda daha sağlıklı gördüm bu işi yapmak. Hapishane benim için çok özel bir çalışma. İkinci çalışmam bile çok emek verdiğim bir çalışma. Emeğin yanında da anlatmak istediğim hikayeyi çok nokta atışı yaptığımı düşündüğüm bir çalışma. Çünkü hapishanede şöyle anlatabilirim, oradaki koğuşta kapı yok. Çünkü ceza almıyorlar. Giren çıkıyor. Çok az ceza almadan çıkan bir yer. Yan tarafta siyasi suçlu odası var. Oranın da kapısı yok. Giren çıkamıyor çünkü. Böyle bir dioramaydı ve benim için anlatmak istediğim hikayeyi çok da nokta atışı yaptığını düşünüyorum. Oradaki kırmızı kadın zaten dünyada kadın cinayetlerinin en büyük sembolü kırmızı kadın ayakkabısıydı. Bunu kullanmak istedim ve aslında mesaj çok da güzel ve keyifliydi. Kadın üzerinden gitmek isterken sonra kendimi terk edilmişlik içerisinde buldum ama onun hikayesi daha farklı tabii. Terk edilmiş bir mekan gördüğümde burada nasıl hayat yaşandı diye hep sorardım kendime. Acaba bizden neler vardı bu hikayede diye hep böyle sorduğum bir şeydi. Biraz da ona kaymak. Aslında dioramada başlayan birçok arkadaşın aslında hikayesi hep terk edilmiş mekanlar üzerine başlasa da benim kendi adıma söylüyorum bunu tabii ki ama bambaşka bir hikaye bu. Çünkü şöyle bir şey, terk edilmiş mekanlarda
kalan eşyalar plak gibi sanki bütün hikayeyi saklıyor gibi geliyor bana. İşte oradaki örnek verelim, sandalye, bavul, işte sanki bütün yaşanmışlığı, oradaki bütün derdi, tasayı, yılları, uzunca yılları o gerideki o kalan eşyalar saklıyormuş gibi geliyor. Ben o yüzden terk edilmişlikte hikayelerimi çok daha keyifli anlatabileceğimi düşündüğüm için seçtiğim bir alan bu seri. Köyde, merkez köydeki evimizin yukarısında Yaylada, Limliya dediğimiz bir yer var. Benim annem oraya evlendi. Benim çocukluğum orada geçmedi ama çay toplarken bizim bütün o alanım orasıydı. O evdi, ocaktı, işte peke dediğimiz alandı. Hatta böyle su taşıp işte oraları yıkardım ben. En büyük oyuncağım oydu o dönem. O evi yapmak istiyorum. Yani o benim anneme bir hediye olabilir, annemin hayatına bir hediye olabilir. Limniya benim için özel bir yer, orayı çalışmak istiyorum. O benim için önemli. Çünkü orada yaşadığım bir de şöyle bir şey var. Diorama ile ne kadar bunu kıyaslayabiliriz bilmiyorum ama ben oyuncaklardan mahrum bir çocukluk geçirmedim. Böyle bir hikayem yok. Yani böyle bir durumum yok ama biz orada annem çay toplamaya gittiğinde bize Y harfinden dallar olurdu böyle. Onların işte Y harfinin Y kısmını kırardı, başını da kırardı, inek yapardı bize. İşte biz onun altına yapraklar toplardık, koyardık, işte onu sağardık, önüne bir şeyler koyardık, su taşırdık. Aslında minik biz orada küçük bir diorama yapıyormuşuz da haberimiz yokmuş. Şimdi tabii ki bunu anlıyorum. Ya hayalimi kurduğum diorama aslında İran'ı anlatmak istiyorum. En büyük hayalim bu. Yani hatta ön çalışmaları hazır, bir türlü organize olup bir türlü bir araya getiremediğim. Çünkü çok kapsamlı bir diorama olmasını istiyorum. Her şeyi anlatmak istiyorum. Orada da kadın var. Ben kadınlardan kopamıyorum bu çalışmalarda ama oradaki kadın özgürlük mücadelesini anlatmak istediğim bir diorama yapmak istiyorum. İşte Tahran Meydanı olan, kadının saç tellerinden kullanmak istediğim, zafer işareti, mollaların bir arada olduğu, en büyük çalışma yapmak istediğim çalışma İran çalışması. Ama orada sadece kadın, işte hep ikileminde kalıyorum. Oradaki aslında insani bir özgürlük mücadelesi var. Kadının saçından ziyade insanlık mücadelesi var orada. O mücadeleyi daha iyi içselleştirerek, daha iyi odaklayarak ve tamamıyla hikaye oluşturduktan sonra en büyük hedefim onu sergiye koymak tabii ki. İran çalışmak istiyorum. Yani Mayıs ayı gibi yani hedefim o en azından bir sergi açmayı düşünüyorum. Bu sergide hani bu kadar emek veriyoruz tabii ki oradaki yaptığımız çalışmaları birileri tarafından beğenilmesi beni çok tatmin edecek bir şey. Ayrılma noktasına gelince bu eserlerde tabii ki insan üzülür mü? Elbette üzülür ama bir yandan şu var, farklı evlerde, farklı hayatlarda senin hikayelerinin bulunması bence daha keyif verici bir şey. O yüzden birçok evde benim hikayemin olmasını isterim tabii ki.